Ndipulumuseni Mbuye, madzi atsikila moyo wanga. Ndalema ndikufula, kumelo kwanga kwauma gwa. Ine ndayimilira thope lozama lopanda popondela. Waine ndalowa madzi wozama, ndipo chigumula chandimeza. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 19 July 2023, subtopic: tapulumuka ndi moyo wako. Mwana Mulungu, tikalimo muja mu mzinda wa Johannesburg. Muli bwanji Johannesburg? Muli bwanji ana yawe, mbumba za Yakobo? Ndili nako kutsimikizika mtima kuti Jehova Mulungu ameneyi aurisungabe pacholinga, maso ndi maso bababa. Ana Mulungu, muli kuri ngwazi za Yehova? Mulungu aripasadanga uri tikhoza kuonana muno mu Johannesburg. Fire, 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 sons and daughters, mparo jangomeneo. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti ongoseka mzimu wa akamweni alori wagwira ambiri. Believer, wina akalandira meseji ija, mwina ndi akazi ache nkumuwuza kuti lerolo muvi wandibaya, nemudzamva mamuna, iwe achale ndi choncho, achale achale amabaya amasinja kuteko ukuyamba kwamva kumene ine kuyambira 2020, Pastor Henry Kaichale ndichonchi ndichonchi. Ongoseka, ongoseka, amadzitenga dzachabechabe, ongoseka. Akamalalikira aya Hamilton Yasini Gama abusa, amabwera wina nkumanena idzi dzitidzisiye agama anena lero, mpamene wina mana kuti agama adayamba pa Transworld, madala amene wankabwera ndi anyamarama amisiya a Hamilton ndichoncha, Hamilton amabaya. Ongoseka, safuna kulapa, safuna kumvera, mangoyesa ongoseka. Akamatumikira akambwiri mene ndamvera pamaliro pano, chibwenji sindikuchithesa, sindikukufunaninso iyi, sindikufunanso kuchita phada, ndili pabanja. Ndi pamene wina amangoyesa ongoseka akambwiri kuteko ndichonchi. Maliro ena aliwonse ndi amamba kumuwerengera maliro amene anachitika kumtunthani maku akambwiri iyi pamenepa pachepa pamenepa akambwiri amabaya akambwiri usandithesere chibwenzi, akambwiri ndi choncho. Akamweni aloti believer, message yonse lalikidwayi, wina ongoseka kudzitenga dzachabechabe, kuoneka ngati mwina atatha mapulani mudzalipira. Believer, sitikugonatu. Ukamadzuka chamafiri uyambe pembedzera, uthe pembedzera ubwere pamalo uyambe tumikira 30 minutes, thupi lonse lithukuta. Wina ongoseka dzitenga dzachabechabe, olo download osachita, ena mpaka nakumati tukwana nazo. Unganditumizire chimeseji chako 30 minutes, wandipasa madata ako, eh? Eh? Ndikumamba kutukwana mkati. Akamweni alori, mudzandivomereza. Akamweni alori, dziko mukhalayi, dziko itenthedwa iyi. Lord alalikira, tichoke. Lord achenjedza, tichoke. Koma akamweni ali nkankankankankanka pa Sodomu, ali nkankanka pa Sodomu. Tasiyani champachi, ali nkankanka pa Sodomu. Mudzakhala mzibambo akazambiri mpaka naliti? Chokapo pamenepa. Ali nkankanga pa Sodomu, ali nkanganga pa Sodomu. Salary yanu sikuoneka ndi Phalaphala, sikuoneka daily dranka, sikuoneka. Kodi simungachoke pa Sodomu? Ali nkankanga, ali nkankanga pa bibida, akunguyesa ongoseka. Udzazembera munako mpaka naliti? Choka pamenepa. Pamene amangoseka, koma man of God, God diva, koma mtumiki uyuyu chale, amene anakonza amwene Kambwiri, Juma Jwado, anjanje, na tedzi tedzi tedzi, amene adakonza akungwesa ongoseka. Meseji mwaimva, ajasi atumikira bilifa kudziko kuno kuli adzitumiki. Sindingathe kuwamaliza pano. Kuli adzitumiki ambiri kudziko kuno amene atumikira choonadi cha pamtima pa Mulungu, koma dziko langa akungoyesa ongoseka. Mudzandivomereza mmawa, mudzayifuna meseji koma itatsekedwa. Mudzafuna kulapa koma mpata olapawo uratha. Dzuwawa nthawi ino njofunikira. Believer, tentoerenge limodzi Genesis chapter number 19, verse number 16 ndi 17, mavesi awiri. Subtopic ya lero, tapulumuka ndi moyo wako. Verse number 16. Wow, mpodzadza believer ni minofu. Haleluya! Mawu otsogolera, chonongeko cha Sodomu ndi Gomora. Verse number 16: Koma anachedwa, ndipo anthuwo anagwira dzanja lace ndi dzanja la mkazi wace ndi dzanja la ana ace aakazi awiri, chifukwa cha kumchitira chifundo Yehova, ndipo anawatulutsira iye nawo namuyika kunja pamodzi. Verse 17: Ndipo panali pamene anawatulutsa iwo kunja, anati, "Tapulumuka ndi moyo wako, usacheuke. 2 Usakhale pachigwa. 3 Usakhale pachigwa paliponse. Haleluya! Thawira kumapiri kuti unganyeke." Haleluya! Loti anatuluka msodomo. Kaimba hozana. Loti anatuluka msodomo. Kaimba hozana, imba hozana, nalulutila Loti, naimba hozana, analumphalumpha akaimba hozana. Loti anatuluka Sodomo, naimba hozana. Mwana Mulungu, tapulumuka ndi moyo wako. Zinthu mene zilili mu believer, zinthu mene zafikira mu believer, tapulumuka ndi moyo wako. Ndikukamba ndi moyo wanu. Akamweni alori anyoza, aneba aja sakudzisamalira, anti aja akusimbwa, ena aja akuti panopa ndi akunjoya, ena aja akuti sakudzifuna, dzopemphera dzidzimaoneka ngati anthu otsalira. Ndili mchenjezo, ndili message. Madilise Khwelele Jubeki, Madilise Khwelele Afrika ndimvere, Madilise Khwelele tamvera kuovasi, tapulumuka ndi moyo wako. Baibulo nena kuti Lori ali mSodomu atapita kalalikira kwa kamwene yake, kamwene jatakana, ataziyesa kuti nzopusa, nzopanda tsogolo, atadziyesa kuti nzopusa, nzopanda nzeru. Tikamayimba, tikamamvinira Yesu, dziko lapansi amadzitenga zopanda nzeru, dzachabechabe. Tikamamanga nekithaya wathu, nkumagwira ching'oma chathu, nkumayimba ulemerero, ulemerero, nkumavina, ife tikalowa kumwamba, tikalowa wa ife tikalowa kudziko kuno amatitenga ngati opepera, amatitenga ngati opanda nzeru. Tikamakumana pa primary, nkumayimba, nkumapemphera limodzi, nkumalemekeza Mulungu, ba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 , amatitenga ngati opepera. Baibulo inena kuti adachedwa. Loti atabwera adauza mithenga, "Dzakamwini dzanga dzakana, dzakamwini dzanga dzandinyoza, dzakamwini dzanga sidzidandilemekeze, dzana dzanganso dzamamatidwa ndi aka ndi amuna nthawi zamphiriphiri." Fatamfera, ana mphiri akazalora ifa cha amunawo, amunawo kudako akamwina jatakana, ananso akazi ososana bwere ndi jati pene kuti ngati ufuna banja, ngati ufuna banja, mvera bambo ako. Panga pano, chokapo, panga pano. And chifukwa cha banja azimayi ampira opembedza mafano, chifukwa cha banja azimayi ampira sapita tchalichi. Ndimati ndinene, ndi azibambo angati oyipa okhala ngati akamwene alori? Ndi azibambo angati oyipa amene amanga azimayi? Ndi azibambo angati oyipa amene machitidwe yawo ngonyansa kwambiri ndi sakulemekeza Mulungu? Akuletsa nawo pemphera, akuletsa akazi awo pemphera, akuletsa za Mulungu pa nyumba pawo. Ndimati ndinene, believer, tapulumuka ndi moyo wako. Anachedwa, atachedwa adachita kwagwira pamkono. Baibulo nakuti vesi number 16, chifukwa chochedwa adagwira pa mkono wa Lori, ndikudzagwira mkono wa mkazi ache Lori, ndikudzagwira pa mkono wa anache awiri. Atadachita kwatwekweza, kwatulusira kunja. Believer, kudali kugwiridwa pa mkono, chifukwa nthawi yoyaka mudzi wa Sodomu, nthawi yoti moto uyake idakwana. Akadasiya usagwira pa mkono, ndiye kuti akadanyeka ndi mphulupulu ya mudzi. Adagwira kuwakwekwezera, kuwachosa mSodomu. Adachita kuwakwekweza, adachita kuwagwira pa mkono, adachita kuthamanga nawo, kwekweza kwekwere mpaka na kunja kwa mudzi. Ndiukamba ndi ambiri kuti apulumutsidwe adachita chokwekwezedwa, chokwekwezedwa. Ena adali amwano. Believer, mwano mukuchita lero, kusimbwa mukuchita panoku, anzanu adali chonchosoma, adachita chokwekwezedwa. Mudzambira mu mpingo pano kuti ambe pemphera, adachita kukwekwezedwa ndi amithenga. Mphulupulu itaipa pamaso pa Mulungu, Jehova afuna unyekese mudzi, adachita chowakwekweza. Baibulo anena kuti adagwira pa mkono nkuwakwekweza, kwatulusira kunja. Chinthu chimene chikuchita kukwekwezedwa, kugwiridwa pa mkono, chitathamanga nacho kuchikokera kunja, mukachikwekwesa chinthu chija chimakandika. Believer, sanditsutse, kodi mudakwekwezako chinthu? Sindikukamba za masiku ano dzikwama dzokhala ndi mathayaladzi, aa, ndikukamba za kukwekweza chinthu. Telekezeni, munthu akugwirani ndi akuita kukukwekwezani kani munsewu muja kuti mukafike kuja, mukakhala bwa mbali imodzi itu isukuka, kukhala bala. Believer, adakwekwezedwa. Sindikudziwa kadali mbala pamwendo, koma adapulumuka. Ena ndinena pano ali mtchalichi, adachita chokwekwezedwa. Ena adamdziwa Mulungu chifukwa cha matenda, atadwala kwambiri mpamene adavomereza Yesu. Asadayambe kudwala adali amwano kwambiri, adali amakani, ankaoneka ngati ozindikira kwambiri. Idzi za Mulungu zinkatengedwa pa iwo ngati dzachabechabe, koma chifukwa cha matenda. Adachita chokwekwezedwa, pano ali mtchalitchi akuimba nawo kolasi. Adachita chokwekwezedwa. Ena adandziwa Mulungu chifukwa cha ngozi. Basi idagubuduka kararu, kwikidi kwikidi, mayo, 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 Ambuye, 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 pa! Anthu 38 adamwalira, iwo adavulala, adakomoka pompo, kutsitsimuka kuchipatala, anthu akuwapempherera. Kuchokera pamenepo mpamene adamba kaidziwa khomo la tchalichi. Adachita chokwekwezedwa. Ena adachita kumenyedwa kumo, tsala pang'ono kufa, pano ali pamaso pa Mulungu. Adachita chokwekwezedwa. Pakadapanda chowawa sakadandziwa Mulungu. Adachita chokwekwezedwa. Ena kudapemphera, umphawi udaumbutsa. Ena adaledzera mowa, kudwala nawo, kusanza anthu mpakana, "Mwamweranji? Mwamweranji? Mwamwe zikuphanizi, zikuphanizi." Adadzisiya. Ena chamba adachisiya, mafuna kufa nacho, maso piriwiri, kamuruka kubwera kamisalamisala, kumangoseka zilizonse, kumangokhala paliponse, kumangokodza paliponse. Anthu dziko uno ngatadzilekanizi, mutu wanu wabhaizika pompo pompo, mpaka notembenuka mtima. Adachita chokwekwezedwa, chokwekwezedwa, chokwekwezedwa. Adachita chowakwekweza kuti apulumutsidwe, ndipo kukwekwezedwa kunchisomo, chifukwa adalipo ena adakana, sadagwidwe pa mkono. Kukwekwezedwako zidatengera kuvomereza kwawo kuti ife tikuchoka, kuvomereza kwawo kuti nzonadi. Loti mkazi wake ndi ana awiri adali olungama, adalandira mithenga, adapasa ulemu, adavomereza kuti Mulungu dzanyasa, adavomereza zikuchitika dzindiphada, adavomereza kuti dziko afika poipa, adavomereza. Loti ndi ana ake Jehova adagwira pamkono, adakwekwesera kunja kwa mudzi. Mpamene Mulungu akulankhula, haleluya, arachosa pakati pa zigandanga, arachosa pa Sodomu ndi Gomora, arachosa ali kunja kwa mudzi. Believer, ndimati ndinene, wachosedwa mu chimpwirikiti, wachosedwa mu Sodomu. Pano ndinena pano uli mtchalichi, chisomo chakupeza, uli mtchalichi. Mwina nkutheka uli ndi udindo, ndiyamika Mbuye, uli pa ntchito, ndikulemekeza kumwamba, Mulungu adakukomera mtima, uli kunja kwa dziko. Ndimati ndilize khwerere, wakwekwezedwa, uli kunja. Tamvera, uli kunja kwa mudzi wa Sodomu, pali mawu, tapulumuka ndi moyo wako. Mawu asakuanena ku Sodomu, mawu akuanena kwa anthu anayi. Ndimafuna ndifunse anzanga ophunzira Chichewa. Chichewa paja chimavuta, ati mphatikira mbuyo, ena mphatikira pakati, ena mphatikira patsogolo, chimavuta kwambiri. Chichewa chovutatu. Muli bwanji amene inu muli ku sekondari? Ati kodi mwabwera pa njinga kapena mwabwera ndi njinga? Chichewalo chimenecho. Haleluya! Anambira mangochisiya ku sekondari, chikuvuta. Anena kuti anthu alipo four. Ndikufuna inu amene chiwa mmachidziwa. Anena kuti tapulumuka ndi moyo wako. Mkazi wa Loti alipompa, bwana Loti alipompa, anawo awiri alipompa, koma message anena kuti tapulumuka ndi moyo wako, meaning sakunena muchigulugulu. Message ikamabwera sibwera chigulugulu, message ikamabwera imabwera kwa mmodzi. Tapulumuka ndi moyo wako. Baibulo sikunena kuti tapulumukani ndi miyoyo yanu. Uh-uh. Ayi, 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 ayi. Mulungu sakunena kuti tapulumukani ndi miyoyo yanu, ayi, ayi. Baibulo nakuti tapulumuka ndi moyo wako. Believer, undimvesaka? Tapulumuka ndi moyo wako, tapulumuka ndi moyo wako. Sakunena kuti mupulumuke ndi miyoyo, iyayi. Nkhani si yampiri, nkhani inja munthu payekha payekha. Dziko langa manena kuti ineyo. Ndikadalowa kumwamba, koma chimene chimanditchinga ndi amunangawa. Amunanga, amunanga, ine kuledzera, amunanga adzandipyesa. Amunanga atabwera kwa abusa, abusa, amunanga, amunanga chiwanda, amunanga, amunanga chiwanda, chimgandanga, chimfiri chachabechabe. Ngati ndidzapita ku gahena, ndidzapita ndi amunanga. Bodza, bodza. Ukapita ku gahena wekha, si amunako. Kaamuna anu ngoledzera, kaamuna anu ndi mfiti, kaamuna anu ndi satanism. Baibulo linakuti tapulumuka ndi moyo wako. Iwe chita choonadi, iwe pembedza Mulungu. Kamamunako ndi chigandanga, iwe pembedza Mulungu. Kamunako sapemphera, iwe pembedza Mulungu. Nkhani believer ndi moyo wako, si moyo wa amunako, si ana ako. Sizikugwirizana pa chipulumuso. Chipulumuso ndi wekha wekha. Mulandira Yesu, sitimalandirana Yesu. Sunganene kuti ndalandira Yesu komanso akazanga alandira Yesu. Ayi, akazako ali ndi mtima wawo, ana anunso ali ndi mtima wawo, inu amuna anu ali ndi mtima wawo, ali nzochita zawo. Aliyense payekha payekha mulandira Yesu, alape machimo, atembenuke mtima. Sizikukhudzana ndi amuna anu, ndi amuna anu, ayi. Akazangawa, akazanga ndi chiwanda, akazanga kandipseresa. Ena kusiya azimayi, ndinsiye mkazi amene, ndikatenge mkazi wina akuoneka ngati ngoyaka. Mkazi anga ingosayaka, antani andipyesa. Mwadzitenga kuti? Mwadzitenga kuti? Ambiri mabanja mwathesathesa, ambiri akazi mwasiyasiya, ati kusaka mkazi wotentha, kusaka mkazi woyaka. Baibulo nakuti tapulumuka ndi moyo wako. Udzachedwa ndi kusiyasiya akazi. Mudzamanga maukwati angati? Ndikukamba ndi wina, suchedwa pagome. Pang'ono walumbira, pang'ono walumbira, pang'ono walumbira. Uja mwamuleka, ndamuleka amene uja amachedwa kuntchito. Wina uja ndamulekanso kwambiri chifukwa chakuti akamagona mkonono. Wina uja ndamuleka, ndamuleka amene uja chifukwa cha akwawo. Wina uja ndamuleka. Wekha wekha wadumbira times 7. Udamanga ukwati kuLilongwe, wina udamangira kuNsanje ukwati, wina womangira Phalombe, wina womangira kuChitipa, kenako uyo kuthawa. Udzamanga ukwati mJubeki, iye iwathesaso. Udzamanga ukwati Mpumalanga, kuthawa uyo mpaka na ku Port Elizabeth. Mmanga ukwati, kuthawa panaizina, maukwati pwirikiti mpaka na Cape Town, kenako ndibwerereso ali Pretoria. Maukwati kumangomangisa mangisa, kulumbira kangapo, ndidzakutenga iwe kufikira imfa dzatilekanise, ndidzakutenga iwe. Kodi udzachita zimenezi mpaka naliti? Tamvera, tapulumuka ndi moyo wako, upulumuke ndi moyo wako. Believer, ndiunena ndinu, osamatsanza anthu. Abusa, dziko la chilendo ino ndikulephera. Ndikamavala zazitali ine ndiusekedwa, ndikamalemekeza munanga ndikuoneka kwa chimidzimidzi. Tamvera, pulumuka ndi moyo wako, pulumuka ndi moyo wako. Mulungu akufuna moyo wako upulumuke. Tapulumuka ndi moyo wako. Ndikunena ndi wina anzache ankopa, ndikunena ndi wina sakudzimvesesayi. Moyo wako, Mulungu anakuti tapulumuka ndi moyo wako, usachedwe. Anangawa, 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 Moyo wanu. Loti, mkazake, ana ake ali pamodzi. Baibulo nena kuti kumwamba Mulungu amadziwa kuti pali anthu 4, koma message imene kuti tapulumuka ndi moyo wako. Akudziwa Jehova kuti ministry yanu kuli masausandi, masausandi. Baibulo nakuti tapulumuka ndi moyo wako. Mundimva kaya? Akudziwa kuti pa church panu pali azungu, pali akuda. Tapulumuka ndi moyo wako. Akudziwa Jehova kuti ku fellowship mukumana zipembedzo zambiri. Message kunena kuti tapulumuka ndi moyo. Iwe wekha uchite choonadi, iwe wekha umvere, tapulumuka ndi moyo wako. Believer, pulumuka ndi moyo wako, pulumuka ndi moyo wako. Usatsanze aneba, usatsanze aphiri. Usatengere zakumtundu, believers, si za mtundu wathu. Kuteko anthu ena akopeka: "Ayi, ayi, bambo anga amatere, mayi anga amatere, basi ndikuchita zimenezi chifukwa cha makolo." Believer, upembedza mafano chifukwa cha makolo. Wekha pulumuka ndi moyo wako, samalira moyo wako, usunge moyo wako, ulandire Yesu moyo wako, upembedze Yesu moyo wako. Usakopeke ndi abale, usachedwe ndi anti ako, anti ako asakuchedwese, usachedwe ndi chibwenzi chako. Tamvera, pulumuka ndi moyo wako. Ena ati antambisa satanism ndi akazanga. Ndiye ulola kujoina satanism chifukwa cha akazako, Amunanga, amunanga ndi amene adabweresa chitumwachi. Njoka zili nyumba phwi. Ndikuchenjeza iwe wekha, upulumuke ndi moyo wako. Moyo ndi wako. "Abusa, ndichite bwanji?" Uze, "Sinditha kusamala njoka, timaopa Mulungu, sinditha kusamala njoka." Baibulo linakuti, "Akazinu, mverani amuna anu monga mvera Ambuye." Simungamvere zilizonse. Andi amunanga akuza muphe mwana mulemere, wamveranso, eh? Njoka zili mnyumba, zimabweranso kwanu kudzasiya dzindalama ndondocha. Kudziwa kuno anthu akukhwima kwambiri. Ndinene ndinu azimayi, tamvera, tapulumuka ndi moyo wako. Dzileke, tsazikapo. Ndatopa ndi kuyamwisa njoka, ndatopa, ndatopa ndi zitumwa. Nyumba mwina muli afisi, chuma chawo, mabizinesi awo, chifukwa cha afisi zokhwima zotenga kwa asing'anga. Ena amazungulira nyumba maliseche, kumangothamangisana kuti chuma chikhazikike. Ndimati lisakhalale, pulumuka ndi moyo wako, dzileke. Udzagona kumanda mpaka naliri? Ndimvere Afirika, tamvera Afirika, pulumuka ndi moyo wako. Udzakhala wamankhwala mankhwala mpaka naliri? Udzakhala wochimwa choncho mpaka naliri? Udzakhala ndi zibwenzi choncho mpaka namvera, pulumuka ndi moyo wako, pulumuka ndi moyo wako. Verse number 17 ndimene yachita kutsindika. Haleluya! Ndipo anati, pamene anawatulutsa iwo kunja, anati, "Tapulumuka ndi moyo wako, usacheuke." Oh, haleluya, haleluya! Tapulumuka ndi moyo wako, one. Number two, usacheuke. Number three, usakhale pachigwa paliponse. Number four, thawira kumapiri kuti unganyeke. Mwana Mulungu, pamene tikuupulumusa moyo pali malangizo. Tikamaupulumusa moyo pali malangizo. Number 2, ukafuna upulumusa moyo, usacheuke, usacheuke. Watuluka kale mSodomo, usacheuke. Watuluka kale, usacheuke. Dziko lanke ladzaza ndi anthu ocheukira mbuyo. Ali mtchalichi, adakwekwezedwa, ali mtchalichi, ndi mayi wa chigwirizano, koma amacheukanso mbuyo. Dzudabwisa, dzudabwisa. Anthu akuchita dzoyipa ali mtchalichi, kucheuka. Ambiri acheuka. Langizo kunena kuti pulumuka ndi moyo wako. Chachiwiri, usacheuke, chifukwa zilipo dzina zokupangisa kutembenuka mbuyo, zilipo dzina zokupangisa kuti ucheuke mbuyo. Mbuyo mwathu mmene tachoka mu, believer, tamvera, anthu akuchita dzinthu mbuyomu, anthu akugwirirana mbuyomu, anthu akuvekana ku uchimo mbuyomu, anthu akulemera ndi satana mbuyomu, anthu mbuyomu mukuchitika phada mbuyomu, akuoneka ngati akunjoya, koma believer, sakunjoya mbuyomu. Chenjezo langa, tamvera, usacheuke mbuyo, usacheuke. Udadzisiya kale, usadzicheukirenso. Udali woledzera, udadzisiya, usadzicheukire. Udali pa mitala, udadzisiya, usadzicheukire. Udali mdzibwenji, udadzileka, udambopemphera, usacheuke zimenezo. Maso chitsogolo, maso chitsogolo, maso chitsogolo, maso chitsogolo, osacheuka mbuyo, osacheuka mbuyo, osacheuke mbuyo. Malemba anena kuti usakhale pachigwa. Nthawi sili mbali yathu, tipitilizepo mawa bwa. Atate, mwatichenjeza kuti tipulumuke ndi moyo and tisacheukireso chambuyoyi. Mu dzina la Yesu, mthandizeni mwana wanuyu. Mudachita chomkwekweza, aupulumutse moyo wake, ndipo tithandizeni tisacheuke. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.